Masak-masak sendiri, makan-makan sendiri, nyuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Ada cinta aku tak punya, kekasih pun tiada. Semuanya telah pergi, entah tahu kemana. Ada jadi keinget si buah. Aduh, mah. Yem, yem. Jangan sih lu pakai ninggalin gua. Lah, gua mah ngebahagiain lu setengah mati. Lu ninggalin gua mau bikin gua mati. Sial dangkalan. Duh, yem, yem gua mah. Bahagia kagak lu ya? Takut diopenin doang wah, lu sama laki lu. Tis, gua mah. Ih. Aduh. Perblepot amat lu, Tom. Buset dah. Habis main digobakan emang. Buset. Aduh, gua mah. Aduh. Ngelap-ngelap begini mah enaknya sambil ngopi nih. Bener dah, nggak pugu-pugu. Duh, terlanjut lagi nyanyi. Pernah enak tuh. Duh. Ada kagak ya kopi ya di rumah ya? Ah, bodo amat lah, cari aja udah. Taruh dulu tuh, taruh. Aduh, motor 2 biji nuh. Sempet enggak sih tuh. Itu putih mana baru tuh. Gue lihat dulu lah. Aduh, motor bening aku. Habis cuci sama orang ini masih ada kena ibunya sih. Baru ini. Waduh, motor mencereng apa nih? Baru ini orang mana nih? Tuh, kacanya agak masih bening tuh. Waduh, muka gua kantong banget nih, bening. Kayak perel, glowing lagi gua. Aduh, nggak buku-buku jasa ini mah. Aku tagihin dulu nih motor nih. Wow, gurih nih, empuk ini lagi jok ini. Rasa motor baru ya. Aduh, bisa. Dah, kita kunci stang. Yang punya orang kaya ini motor. Udah bagus motor nih. Ah, ada kuncinya lagi. Dih, ini kagak hidup ini motor. Ada bagusnya doang. Apanya nih motor kagak hidup begini? Motor bagus ini. Tapi kagak hidup. Coba nih bro, motor apanya kali nih? Nggak nyala-nyala. Bingung gua mah. Ini motor bagus ini motor. Duh. Ngeng, ngeng. Mana ini? Duh. Motor bunyi begini motor ini. Wah, bubu ini motor ini. Mana nih? Wah, ini HP. HP yang punya ini orangnya. Wah, ada ngebel lagi. Wah. Tuh, ada. Untung ada HP ini mah. Motor bagusnya doang. Nyala kagak, apa kagak? Atau kagak pupu di motor. Tuh ada HP gue bisa ngopi, ngerokok. Ini sepi lagi keadaannya. Buset, udah nggak pugu-pugu dah ini mah dah. Ngelap sambil ngopi. Ih. Taruh sini nih. Buset, atuh ngopi mah ngerokok. Kagak ada sejarahnya ngopi doang. Sundut dulu nih. Udah deh, mantep jasa udah. Kenapa buku mana ini? Ini. Ini dia. Kelayapan aja, kena buaya juga. Cih, langkain kucing mah. Tuh. Ada iya. Cuci mana nih? Buaya gini belum pulang-pulang juga. Buset, nggak buku jasa tuh anak. Kelayapan ayah. Ih. Adah. Gua mah, gua telepon dulu nih. Halo. Mana ini HP gua? Perasaan gua tadi naruh di mari. Aduh. Mana ini? Hilang ini mah, hilang HP gua bener. Aduh. HP gua ada yang nyolong ini mah. Kagak buku-buku jasa. Ketahuan gua kagak kegablek duit. HP segala hilang. Atau biasa gua gimana ngojek? Nyari alamat gimana? Tis. Gua mah. Ngopi dulu lah. Cariin maling nih. Ah, jual jasa. Weh, kena ibu. Aduh. Padahal ngetek jasa badan gua. Pas digebukin orang apa? Pas di rumah. Pada ngentak badan gua. Aduh, gara-gara ngeronda bikin sial. Sucep nu gara-garanya. Gua mensangkain maling aja. Lu tahu gua ngintilin anak-anak. Udah rejeksi ke puskesmas, jarum pada bengkok. Kebun kagak terima. Coba nih, gua ke mitra, kenapa bisa? Ambil motor dulu dah. Aduh, lupa jasa gua, lu tau nggak naik motor. Tuh, PA, PA. Alah iya, coba gua pos dulu nih. Ada apa ada anak-anak yang ngeronda? Gua minta anterin sama anak-anak ke mitra. Coba nih gua tengok dulu. Alah iya lupa. Tuh, sepatu gua dulu nih. Sepatu buat kesayangan RT ini, aduh. Aduh, awak pada sakit jasa lagi ini, aduh. Atau nggak pugu-pugu jasa anak-anak mah. Aduh. Aduh. Kasihan lo, si RT pemeriang, dengar dipukulin sama Lundo. Emang tuh si Mindo, RT main dipukul-pukulin ayo. Set si rangkalan, gua bagal lu. Sama lu juga ikut mukulin. Atuh gua masih ikutan lu aja, Ndo. No, si Ucep, ada si Acep. Dilakukan maling aja. Atuh kita pada was-was, mending bener. Maling, nggak taunya sama si RT. Nggak buku-buku jasa. Oh, nu siapa Ndo? Malam-malam larian aja. Mencurigakan sekali. Pengen berak kali, makanya lari aja. Kalau orang pengen berak mah megangin bol, masa ini megang-megang HP? Tapi dia berokok kagak. Atuh berak kagak ngerokok mah kagak santuy. Ji, jadi ngomongin berak, kagak pupu jasa. Maling! Do, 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 do. Lu denger gak, Dok? Iya denger gua denger. Mulung-mulung, mulung-mulung. Maling, tolol. Iya maksudnya. Di mana ya? Maling, maling. Kenapa lu, Cep? Maling do, ada maling. Maling apa, Cep? Maling apa? Perasaan. Si, serius tolol. Gak kan dia. Aduh lu jangan bercanda ya. HP gua ini dicolong. Jangan-jangan yang tadi lagi, Gendo. Bisa jadi, Ri. Aduh, mari bukan pegat. Itu maling yang nyolong HP gua. Tuh si Mindo tadi katanya orang mau berak. Aduh, Aduh, gua kagak tahu. Kata dia mau orang dulu, weh. Sekarang mah udah punya WC. Lah iya. Ih. Udah yuk kejar yuk, kejar yuk. Ayo. Dari tadi ke. Ayo, gua mau pukul-pukul. Cep, gua kemarin di udah bukan si Ladek. Wah, yang bener lu. Iya, serius. Atau jangan lu ada golongan si Ladek parah nih. Aduh gimana dong gua pulang sekolah laut situ. Nih, Pan, udah makanya nih besok-besok mah kalau lewat lu cari jalan pintas. Enggak kayak gua lu mah. Aduh gimana gua lewat jalan pintas mah jauh lagi. Ji, atuh daya daripada lu dikepung-kepung sama golongan si Ladek lu. Ci, gue kalau dewekan nggak berani. Atuh itu mah gua dianterin aja Bang Acep. Nuh, golongan si Ladek nu suaranya lari-larian nu. Mana lu? Oh, nah, abang lu, nu si Acep. Lah iya nu. Ayo kejar, kejar yuk, coba yuk. Ci. Ayo. Mindo malingnya. Mana kejar, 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 kejar. No, maling no. Mana malingnya? Woi, ayo Cep, ayo. Mana dia? Mana dia? Waduh, mana itu malingnya? Buset ah. Mana itu? Buset. Kalau buku-buku jasa. Bang, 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 mana kambingnya mana? Dia kambing lagi storek. Habis apa? Ada maling. Aduh, Mana dia maling? Torek, torek. Wah, kenceng gas itu melarinya maling. Oke, anak-anak ada nu di pos. Apaan? Nuh, orang Cep, milik-milik Cep. Udah kali malingnya. Udah, ayo, ayo. Pelan, pelan. Iya. Ayo, ayo. Oh, udah dia jasa ini. Udah, buru, buru. Wadah, kena lu. Mana HP gua? Ayo siapa lu? Habis Acep. Ih, bukan gue yang ngambil. Alah, bohong aja lu. Beneran jasa, bukan gue yang ngambil, cuy. Anak sial nih. Mana ada maling aku? Ci, emang HP Bang Acep ada yang ngombe? Iya, HP gua dicolong. Lu kemana aja lu? Cik, kelayapan aja jadi anak nih. Wow, bagel targa. Woi, cek, atau buka dulu ini anak gua. Cek, sial yang kanan anak nih. Dok, pun suaranya kayak si RT. Jangan-jangan si RT lagi aja ini mah. Buka, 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 buka. Aduh, si RT lagi ayah. Aduh, no, lu lagi. Tuh, anak nggak buku jasa nih anak. Aduh, Teh, maaf, Teh. Dikata gua mah lu maling. Soalnya si Acep HP-nya ada kecolongan. Teh, kecolongan colong aja. Masa ya gua disangka maling lagi? Nih, lihat nih, pada bonyok gua. Kemarin pukul sama lu pada. Maaf, RT, Ji. Kan kita nggak tahu. No, si Ucep gara-garanya juga. Dok, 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 malingan, dok. No, malingnya kejar, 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 kejar. Ayo, udah. Woi sial, anterin gua ke Mitra. Aduh, buku-buku jasa. Masih gebukin sama gua. Lupa. Dua, tiga. Tahu gua mau ngintilin anak-anak. Dua, tiga. Aduh, udah diinjeksi ke puskesmas, jangan murah bengkok. Ke Buntong, kagak diterima. Coba nih, gua ke